Ni wedi cyrraedd y gegin erbyn hyn, a Catrin, fel yr arfer, ti'n paratoi rhywbeth bach blasus i ni. Beth dati ni eddi? Diolch. Pasta sy'n ar y fwydlen dyn ni, a ni'n mynd i fod yn gwneud pesto'n hunan. Nawr, yn hytrach na dymon defnyddio'r basil, mae dynnu'r papurau coch yma mewn sy'n felys hyfryd a'r cnau ffrenig. Felly bach yn wahanol. A chymod, na beth sy'n gred yw, ni'n gallu creu hwn yn yr amser mae'r pasta'n cael ei goginio dy fi. 10 munud, a chymod, swper bach rwydd i ni. A hefyd, mae'n hyfryd yn o'r hefyd, a meddwl bod y tywydd yn gwella nawr. Falle i fynd ar y picnic, chymod? O'n i rhywbeth hafedd. Fi'n gwybod lle di fyta pasta trwy'r flwyddyn wrth gwrs, ond mae'r cynwysion yn rhywbeth sy'n dod â fel naws yr haf i'n cegin. O'r diwedd. Felly fel ni'n gweud, mae'r pasta'n berwi dy fi fan hyn. Fi'n coginio ar gyfer tua 4 person, so felly mae 400 gram o basta dy fi fyna. Dŵr hallt yn berwi, a mae'n rhaid i chi ddisgwyl ar y pecyn, ond fi wedi defnyddio penne fan hyn gan bod ni moyn i'r saws i lynu at y darnau bach hyn. Allwch chi weld bod llunellau bach ar y darnau penne, a hwnna felly wedyn sy'n mynd i helpu lynu'r saws at y pasta. Mae siapau gwahanol, mae pasta gwahanol ar gyfer bob saws, yna beth sy'n glefer amdano. A hefyd dyle ti, os dwi'n gywir, felly ddim ychwanegu olew pan ti'n coginio pasta, neu bydde fe ddim yn glynu? Na, achos mae lot o bobl yn rhoi olew yn y dŵr er mwyn sicrhau bod y pasta ddim yn glynu at ei gilydd. Ond os mae'r dŵr yn ferw dy chi, dwi ddim yn mynd i lynu ty beth. Chymod, does dim eisiau poeni. Felly na, digon o halen ddo, digon o halen. Felly, ewn ni ymlaen at y pesto, a fel ni'n gweud, y cnau ffrenig, rhyw 50 gram dy fi fan hyn nawr. Dwi wedi rostio rhain eto jyst i ychwanegu digon o flas i nhw. Mae wedi bod yn y pecyn am faint o amser, ynddo fe. Felly jyst i wneud nhw'n grisp eto, a 1 darn o arlleg. Felly malwn ni hwnna'n gyflym fan hyn nawr. Fi'n defnyddio'r peirian yn bob dydd. Right. A wedyn, fel o'n i'n gweud, y papurau coch. Nawr, fi wedi prynu rhain wedi rhostio'n barod, gallwch chi wneud nhw'n hunain, ond maen nhw'n rwydd ar noson prysur, falle bod nhw'n barod â chi yn y cwbwrdd. A hefyd, mae blas arbennig dyn nhw. Os gallwch chi brynu nhw yn yr olew yn hytrach na'r vinegar, achos mae hwnna'n mynd i ymharu ar saws, yn dyfed. Dyn ni ddim moyn y sydd vinegar yn mynd mewn i'r saws. Felly, yn yr olew, os gallwch chi, reina i gyd yn mynd mewn, rhyw 200 gram yn mewn fanna. A wedyn y dail basil, a allwch chi ddychmygu yr arogl hyfryd. Basil fresh yn mynd. Nawr, digon o hwnna yn mynd. Dwi'n mynd fel un, a wedyn rwtio fe, mae fe, gwynt neis. Prynus i blanhigyn basil, os y penwthnos. Wel, mae'n dda i chi fyd. Ond mae'n ychwanegu gymaint o flas, a mor symbol yn dy fe, chymod? Felly mae hwnna i gyd wedi mynd mewn fanna nawr, a jyst i glynu popeth ei gilydd, mae eisiau rhyw 4 lwy fwrdd o'r olew olewydd yn y mewn. Reit, yn mewn ag A wedyn, i orffen, wrth gwrs, blas cryf arall, y parmesan. Felly mae rhaid ni gael hwnna, a 30 gram o hwnna mewn. A felly... wrth i fodd a chaws. Wyt ti'n defnyddio ffresh, wyt ti'n gratio fe'n ffresh, neu wyt ti'n prynu'r un sych sydd wedi wneud yn barod? Fi'n prynu yn unan wedi gratio, os ti ddim yn defnyddio lot o fe'n aml, mae'n addas ydw. Ond os ti yn un sy'n bwyta lot o'r caws parmesan, mae'n werth prynu blocyn a gratio fe dy hunan, achos mae'n gallu mynd bant yn gloiach o'r ôl i fe gael ei gratio. Felly lan i ti, mae'n dibynnu pa mor yma i ti'n ddefnyddio fe, ynddo fe, t'mod? Felly, gallwch chi weld nawr, mae cymysgedd weddol cyfoethog, a does dim eisiau rhoi halen, dim o gwbl, gan bod yr parmesan mor hallt. Felly mae'r pasta'n barod i fan hyn nawr, a fi'n mynd i gael gwared y dŵr, ond y gyfrinach yw i gadw ychydig o'r dŵr hyn, gan bod e'n mynd i helpu dod ar saws i gyd ei gilydd. Ac yn dda'r ymgylchedd hefyd, Catrin, i ail ddefnyddio'r dŵr, ynddo fe? Wel, wrth gwrs, ie. Dwi'n gwybod nes i meddwl am hwnna, Ifon, da iawn ti, ie. Ifon, os ydyn meddwl am bethau fel yna. Ond mae fe'n mynd i... Achos mae'r starch o'r pasta ynddo fe, mae fe'n neud saws, a helpu'r saws i fod yn sgleiniog hyfryd. Felly, dewch ni roi hwn i gyd ei gilydd nawr. Felly, mae hwn yn cadw eto yn yr oergell am ryw wythnos. So, mae hwnna'n gret hefyd. Felly, hwn i gyd yn mynd mewn. Allwch chi weld faint o flasus i yn hwnna. Ac o ran y gost, ti'n modd, yn rhesymol,
mae'n ddwyr i ddweud. Wel ydy, mae fe'n mynd i fwydo rhyw 4 person, ond yn amlwg gallet ti ddefnyddio hwn hefyd, falle ar gyfer cino fori neu rhywbeth, ynddo fe, t'mo? Felly ni'n cadw hwn ar gyfer y llys fwy tawyr fan hyn nawr, ond gallech chi ychwanegu cyw iar neu rhywbeth i hwn. I fi di rostio llysiau'n hunan i fynd yn hwn. Felly mae'r un yn y ffwrn, cadw troi hwnna. Mae'r un yn mynd i fy mewn. Chi'n gwybod beth o'n i'n gweud, oedd y bod y pasta, mae'r pepurau coch mor felys. Mae'n werth wedyn. Diolch, Dafydd, mae'n lyflu. Lot, sori. Na, mae'n alright. A wedyn, mae eisiau rhywbeth hallt. Caws hallt fel y feta neu rhywbeth i fynd â hwnna. So felly, feta a'r olives yn mynd mewn fan hyn, ond caws gafr yn addas hefyd. Ysgaim llaistio lawr y ti nawr efo. Mae Dafydd yn gweithio'n galed yn ei fan hyn. Felly, na gyd sydd eisiau wedyn yw dod ar cyfan dy gilydd. Ond, gallwch chi achwanegu, dybych chi am, really, fo'n onest, ond fel fi'n gweud, y courgette a'r aubergine a'r winwns coch sydd y fi fan hyn. Ac unrhyw beth sy'n ar ôl falle yn yr oergell a'r cwpwr. A mae'r feta yn hyfryd. Felly roi ni ychydig o hwn fan hyn. Glasod o wyn coch mas yn yr ardd a hwnna fydden ni yn yr eidl. Ti'n mynd yn bellach. Ychydig o fwy o'r cnau yn mynd i'r ben. Bach o ddail ar ei ben, a falle gallwch chi flasu hwnna'n gyflym. Dwi ddim yn yn sydyn iawn. Diolch yn fawr. Gai yn ystod yr egwyl, tra bod. O, hyfryd iawn. Gai yn ystod yr egwyl. Pa mor gyflym yw hwnna, dim problem o gwbl. Perffaith, diolch.